Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avan nou koumanse pou azordi, ser frer, nou rapel noumem lor pwin ki nou ti arete. Bann kiksoz, bann aksion ki kas wazou. An premie, se tou kiksoz ki sort dan de parti prive, ki li swa devan ou alaryer. Deziem, se somey. E la, nou vinn get diferans ki vini depi hadith ant enn somey leze ki lapersonn tann kiksoz pe pase, me selman li pena reaksion, avek enn somey profon. E bazan lor la, trwaziem, se perdi konesans. Avan mo vini avek katriem pou azordi, inshallah, mo explik li avan. Answit, nou get bann hadith la, inshallah, pou nou pli konpran li. Katriem, se enn personn, li tous so parti prive, so sex. Li tous li. Donk, de la, an premie lie, sa li form parti de bann aksion ki kas wazou. Me, nou dir bien, me, explikasion la, li vini, premierman, li bizin san okenn obstak. Vedir, sipa li tous li avek enn latwal, oubien pou enn misie, sipa li met lame dan so pos, li trap so parti prive, enn kout koumsa, sa pa kas wazou. Vedir, li bizin tous li, lapo pou lapo. Deziem, e se lor la ki vinn enn tipe, enn ti leze de diferans, de diverzans, ena savan dir lefe ki to tous li avek to lame, san okenn obstak, to wazou kase. Ki li swa pou enn misie, ki li swa pou enn madam. Ena dir non, fode to tous li avek plezir, avek enn sansasion. A se moman la ki to wazou kase. Kifer, frer? Parski nou get bann hadith, me kifer li inportan nou konn sa? Parski kan nou fer ghusl, kan nou vinn avek li, inshallah, deza ena enn wazou ladan, wi, non? Deza ena enn wazou ladan. Nou pou trouve, inshallah, ki enn personn, kan li fer ghusl, lefe ki li amenn enn wazou ladan, li sifi kan li fini, li lav so lipie, li sorti, li souy li, li met so linz, li fer namaz. Parski deza ena enn wazou ki linn fer inkli dan so ghusl. Me sa ki nou pe aprann la, kot li vini aster, si letan lapersonn pe souy li, so lame tous avek so sex. La ki lakestion vini aster. Kone kan ou pe souye, arive, lame inn touse. Me eski mo wazou kase la, wi oubien non? Se la ki nou trouv sa ti diferans la. Donk nou koumanse, nou get bann prev la aster. Katriem, parmi bann aksion ki kas wazou, se tous sex. Laprev, hadith du Profet sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir, selwi pou enn misie ki tous so parti prive, ki li fer wazou. Li met enn kondision, man, selwi. Kan ena enn kondision, kouma laksion pran plas, rezilta la vinn otomatik, wi, non? Selwi ki rantre, li bizin fer sa. Vedir, ninport sa ki rantre, ariv li sa, wi, non? Kondision la vini. E sa, li mem pou enn misie, mem pou enn madam. E dan hadith Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki tous so parti prive, ki li fer wazou. E la, nou dir bien, kan mo pe dir parti prive la, pou mo pa repet lemo sex. Pa la lonbri ziska anba zenou la ki nou pe koze, anba zenou ki nou pe koze la. Me nou pe koz parti sex la mem. Donk, kan nou get sa hadith la, kouma li ete, kouma touse, kase. Me, apartir de la ki nou vinn lor sa de kondision la. Premie kondision, li bizin tous li san obstak. Vedir san enn latwal, sipa lor so underwear, ninport kwa, li bizin san sa. Si li tous li, ena enn latwal, ena serviet, so wazou pa kase. Laprev, hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki tous so sex avek so lame, san obstak, li oblize fer wazou. Isi, dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam presize ki laksion bizin et fet san okenn separasion ant so lame ek so parti prive. Sa se premie kondision. Donk, de la, li kler, lor linz, lor serviet, lor enn latwal, ou wouzou pa kase. Me deziem kondision, li vini, li vinn tous avek plezir. E alafin, nou pou trouve, ofet, se sannla la mem ki pli boukou savan pou ale. Kifer? Parski hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan enn konpagnon finn demann li, "Ya Rasoulallah, eski mo fer ablision, eski mo fer wouzou kan mo tous mo sex?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Be pa enn manm dan to lekor sa? Parey kouma to lame, parey kouma to zorey, parey kouma to nene, be sa osi li pa enn manm dan to lekor?" Donk, lefet ki inn kont li kom enn manm dan lekor, ki diferans ena ant sa enn manm la avek bann lezot manm? Se ki si mo tous mo zorey avek plezir, li pa fer okenn lefe. Mo tous mo nene avek plezir, li pa fer okenn lefe. Mo krak mo bann ledwa, li pa fer okenn lefe. Me mo sex, si mo tous li avek plezir, li fer enn lefe, li la, wi, non? Sa ki vinn ladiferans. Nou redir, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn sa parol la isi, hadith la, li dir, eski se pa enn manm dan to lekor? De la, ki kiksoz ki diferansie nou sex avek bann lezot manm lekor? Zot tou manm lekor la, ok, wi. Me selman ladiferans, se ki bann lezot manm, kan nou touse, avek oubien san plezir, pa fer okenn sansasion lor nou. Me parti prive, presizeman le sex, kan ou tous li, si ena enn sansasion ladan, a se moman la, li devlop kiksoz dan lekor dimoun la, sa bout la vinn bien inportan pou montre nou ki li kas wouzou. Se pou sa, ser frer, nou trouv ki bann savan ki explik li, dir nou koumsa, sa ki mo fek dir zot, li parey kouma tou bann manm lekor, me selman diferans ki pou vini avek enn sex ek bann lezot manm lekor, se zis sa plezir la. Donk, se sa, li vinn enn deziem kondision pou enn personn, eski so wouzou inn kase oubien non, parski kan ena de hadith ki kontradir, enn la dir fer wouzou, enn la dir li se enn parti prive, li se enn manm dan to lekor. Nou esey zwenn zot ansam. Nou esey zwenn zot ansam. Ki de hadith ki nou ena? Nou ena enn hadith ki dir nou al fer wouzou. Ena enn hadith ki dir nou, li zis enn manm dan to lekor. Avan ki nou fer enn gagn priorite lor lot, toulede se parol de Profet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, pou nou tom lor enn konklizion, kan ena de hadith ki vinn an kontradiksion, nou zwenn toulede avan. Si pa kapav zwenn toulede, a se moman la, nou gete lakel parol ki vinn an premie, lakel parol ki vinn an segon. Me isi, lefet ki nou kapav rasanble sa de hadith la, nou trouv ladiferans ki vini, se kan kikenn tous li avek plezir. Donk, enn dimoun ki so lame tous avek so sex, so wouzou pa kase, si li tous li direkteman san okenn obstak, e li tous li avek plezir, sa li kas so wouzou. Sinkiem e dernie, sa ki avek nou pou azordi, se manz laviann samo. Wi, isi dan nou pei, nou pa pou gagn li sa kantite la, me demin, inshallah, ou al oumra, ou al hajj, san ki ou rann ou kont, ou'nn konsom sa, ou'nn gagn of oubien ninport kwa, ou'nn aste, ou'nn anvi goute, li bon pran an konsiderasion konsernan ou wouzou. Kouma nou kone, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith Al-Barra ibn Azib radiyallahu anhu, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, fer zot wouzou apre avwar ki zot manz laviann samo, e pa fer li apre avwar ki zot manz laviann ghanam. Ghanam se kwa? Ghanam se tou bann lezot zanimo ki ena, vedir bef, vas, mouton, kabri, sev, bouk, et cetera. Sa nou apel sa ghanam. Sa nou apel sa ghanam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, avek ghanam, si to'nn manze, pena pou fer wouzou. Me laviann samo, kan to'nn manz li, sa to ena wouzou. E deziem hadith ki vinn avek nou, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam gagn kestion depi enn personn, "Ya Rasoulallah, eski mo fer wouzou apre avwar ki mo'nn konsom laviann ghanam?" Parey, ghanam vedir mouton, brebi, bouk, kabri, bef, vas, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, si to oule, to fer wouzou, e si to pa oule, to pa fer. Toutswit, sa dimoun la demann li, dir, "Ya Rasoulallah, eski mo refer wouzou apre avwar ki mo'nn manz laviann samo?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Wi, to fer wouzou apre avwar ki to finn manz laviann samo." Vedir, depi sa hadith la, ser frer, nou konplet. Parmi sink aksion ki amenn enn dimoun pou refer so wouzou, inshallah, laprosenn fwa, vedir lindi, nou get bann aksion ki nesesit wouzou. Vedir ki bann aksion ki avan ou al fer li, ou bizin wazou. Premie, ou fini trouve devan ou salat, namaz. Premie, ou fini trouv li, se ou namaz. Donk, de la, li kler ki enn namaz pa pou konte san wazou. Si pa ou pa kapav fer wazou, ou fer tayamoum, sa enn lot kiksoz. Me enn dimoun inposib pou li fer namaz san wazou. De la, nou pe trouve ki ena bann aksion ki li vinn dan zot kondision pou li gagn akseptasion opre d'Allah, oblize fer wazou. E si wazou finn kase pandan laksion, pou bizin real fer, answit, swa kontigne, swa rekoumans laksion. Sa, seki nou vinn avek li, inshallah, lindi. E pou taler, inshallah, apre Isha, ser frer, kouma nou finn pas mesaz, se ki nou pa pou kontign konsernan nou wazou, me nou pou pran sa ki apel al-udhiya. Udhiya vedir samem aksion ki pe vinn avek nou konsernan Bakrid, bann regleman ki atase avek Bakrid, kan nou pe dir Bakrid, pli presizeman, lafet limem, answit sazes ki ena, answit konsernan bann zanimo ki nou koupe. Sa pou avek nou, inshallah, vandredi, answit so lindi e lot vandredi, inshallah, avan ki nou vinn avek laksion. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.